Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا, сада садаз савкьват це, садаз сад пара кӀан жедайвал. Савкьват гун, яни гьадия, подарок, има виридалайни рикӀер хъуьтуьл жезвай, садаз сад пара кӀан жезвай рехъ я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гудай тир ва кьабулдай тир масада гайила, гьатта гъейри мусурманри гайилани къачудай тир, кьабулдай тир ва вичини гудай тир, صلى الله عليه وسلم. Яни и гьадисди къалурзава хьи, сунна я сада садаз хъсанвал авун, сада садаз гьадия, савкьват гун. Ва гузвай савкьват шартӀ туш, яни пул авай, къимет авай шей хьун. Гьадис лугьун, илим чирун, гьамни савкьват я. Риваят ава, са сагьабиди гьадис лугьуз кӀан хьайила икӀ лагьана: за ваз савкьват, подарок гудани лагьана, ахпа гьадис лугьуз башламишна. Ва ислам динда къети къадагъа я, гьарам я ганвай савкьват элкъвена къахчун. Тек са бубадивай вичин баладиз ганвай савкьват кӀан хьайитӀа къахчуз жезва. Ва гьакӀни гьарам я са аялдиз гана муькуьбуруз тагун.